Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Views and opinions expressed by the host in this video
do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil hindi malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Ang sakudagan, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, syudad din Tabaco, Legazpi and Ligao, saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Sir Willie Nobora, Ma'am Rica Listana from Olongapo City, kay Boss Bert, Garima Motor Trade na naman kami, Kenny. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pong aldaw. Kitanin Martes, oy Tuesday na po. Petsa 25
kang Nobyembre taon 2025. Ibig sabihin 25 ngunyan. Pirangal daw na sa natabi Busbert bago magpasko na Sincha ko. Pirangal daw na sana. Mapasko na. O di sige, sabayan po nindo sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-uri-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan so mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Satuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Po sa may mga pianyo ngunyan. November 25, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre matugang duman po sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nang ganito paglingawan na sa kuyang Perming Togon ha. Ang tugon ko tabi, pag day tabi, imbitado, day magduman. Day magduman, pag day tabi, imbitado. Tama kasupo. And ang saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan, parahay na po tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Serbisyo asin ripa. Oy mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ma'am Cherilyn Karinan, good morning. Kay Sir Wilfred Junior Rago. Maayong buntag. Nimo bro, watching from Cebu City. Inayawan Sitio Usate Lower Torre. Yan mga yaon dyan sa Cebu, good morning. Maayong buntag. Maayong buntag. Sige tabi, ingat po kamo dyan. Good morning Sir Abelardo Imperial. Pigparahalat ka ni Sir Teddy duman sa debut ni Ate Sweet Nobura. Parahalat ka ni Sir Teddy. Papakumunyo nun kagari ni Sir Teddy. Si Sir Teddy madali na ni maging padi. Late man nakaabot dumanta nagmisa pa daan. Sir Abi, late nagabot si Sir Teddy ta ang sabi ka nga gum nagmisa pa. Domingo ba ganun? Kan Domingo nagmisa dahil Sir Teddy. Ano ya ako nag-uulyo ka ma? Nagpapakomunyon man sa nangyaya kami. Kung ako nag-uulyo kaya ako.
mo so nag-uulyo tabi Sir Abi. So nag-uulyo baga mapaulyuhan ta na ngaya. Una ko kung nag-uulyo na si Sir Teddy. Sir Javier Bunsa, good morning, maoran-oran tabing pagkagayo po. Digdi po sa probinsya kang Albay, so face-to-face classes ngunyan tabing Martes, suspendido pa man giraray in all level. Kaya sa mga estudyante, rugmao na naman. Kata ngayata si estudyante sanan maugma, pati sa teacher. Kailang magasto. Karba kay ni tabi Sir Javier na maoran-oran, sige san ang karakan. Teripon sarong, sige ang kakandig di kakanduma. Di suspendido duwang aldaw na naman. Pero kasun mabako man masyadong maoran, ikumpara tangon niya na aldaw na Martes, maoran ngunyan kaysa kasudma. Magayon sa panon kasudma, pero suspendido na sa klase. Hanggang ngunyan suspendido pa rin, digdi po sa probinsya kang Albay. Ano pa? No. Oy, ang sanggunian panlunsod ng siyudad nin Tabaco. Regional winner po duman sa outstanding sanggunian na component city. Yugun mo yan. Outstanding sanggunian. Regional winner ang sanggunian panlunsod ng Tabaco. Siya ang regional winner. Iyo sige. 270 na mga wanted sa iba-ibang mga kaso digdi po sa probinsya kang Albay. Arestado kan mga PNP sa laog sa nayan kang 4 na bulan. Sigon iyan kay pulis regional o kaya police provincial director Colonel Nunez. 270 mga wanted sa Albay. Nadakop kang PNP sa laog sa nayan kay 4 na bulan. Name. Aw iyo. May dayong bigla ang uminabot. Hali pa sa Bulacan. Nag-overrate sa Cuba. Rimate. Aw iyo Ne. Ay, tasa na. Ma'am Joy Cargulyo, good morning. O, kumusta tabi? Tamapas ko na. Maray pa sa Tabaco sabi ni Mayor Ray Bragais, igwaman kipamaskong handog ang LGU. Kada pamilya, kaya lang so dapat nakasabay ka duman sa census 2023 yata ito, 2024. Iko-confirm pa ni Mayor Ray. Basta duman siya makuha sa census sa mga pamilya. Pantay-pantay, pigsararo po kamong nakalagda sa balde. Pamaskong handog kang lokal na gobyerno kang Tabaco. Sige. O di may bago ng OICCOP ang Tabaco PNP. Si Police Lieutenant Colonel Berhel Bibat. Taga-Rapo-Rapo ni Sir Abi. Gari Eagle man ini si Sir Berhel Bibat. Pig-presenter na kasudma sa flag raising ceremony dyan sa tubangan kang City Hall dyan sa Tabaco. Sige tabi mga tugang yan sa tuya mga reparohon ngunya na Martes. Siyempre 19 minutos lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Konta mo na tabi ang linya kang Pag-asa aramon tening si Bagyong si Berbina. Ina-ini. And nagpapauran sa tuya digi sa may parting Albay. Atarayo man sa to sa Bagyo. Kaya lang may nabigla baga kauranuna muburbagyo na kita di. Sige tabi mga tugang nasa linya na.
Nasa linya na tabi ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa binabantayan nating bagyong si Verbena mula sa nilabas nating Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. Ito pong si Bagyong Verbena ay muling naglandfall kaninang 2:40 a.m. dito sa may Talisay, Cebu. At ngayong 3 a.m. ay huling namataan ito over the coastal waters na pinamungahan Cebu at patungo na ito ng Negros Island region. Nananatili pa rin naman siya sa tropical depression tigo at may taglin na lakas na hangin 55 km per hour sa sentro at pagbugso na umaabot ng 90 km per hour. Ito'y mabilis na kumikilos sa direksyon na northwest. Kung makikita din natin sa ating satellite imagery, meron din tayong other weather system na nakakapekto dito sa ating bansa. Ito po ang shear line na nakakapekto sa eastern section ng Luzon. Ito po yung nagpapaulan dito sa Metro Manila at yung mga karatig lugar po natin at hindi po direktang epekto ng bagyo ang nararanasan po natin dito sa may Metro Manila. Yung northeast monsoon naman po natin ay umiiral dito sa malaking bahagi ng Northern Luzon at nagdadala po ito ng mga pag-ulan din lalo na dito sa may Pangasinan. Samantala, dulot ng combined effect netong shear line pati na rin netong bagyo, inaasahan natin ngayong araw makakaranas tayo ng mga pag-ulan. Para naman sa track netong si Bagyong Verbena, yun po, pangatlong landfall po niya dito sa may Talisay, Cebu at inaasahan din natin magla-landfall po muli ito dito sa may Negros Island region bilang isang ganap na tropical depression category. Kung makikita din natin sa ating forecast track, ito'y tatawid ng Visayas bilang isang ganap na tropical depression kaya ang pinakamataas po natin tropical cyclone wind signal ay number 1. Inaasahan din natin mag-i-intensify ito into a tropical storm category prior to landfall or close approach dito sa may Northern Luzon at ito'y mananatili isang ganap na tropical storm habang palabas po ng ating Philippine Area of Responsibility at paglabas doon po muli siya mag-i-intensify into a severe tropical storm category. Sa ngayon, tropical cyclone wind signal number 1 dito sa may Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, northern at central portion ng Palawan kasama ang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands, pati na rin dito sa may mainland Masbate. Signal number 1 din dito sa Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte. Para naman dito sa may Mindanao, inaasahan din natin yung malalakas na bugso ng hangin, dulot po netong si Bagyong Verbena at tropical cyclone wind signal number 1 dito sa Dinagat Island, Surigao del Norte, northern portion ng Surigao del Sur, Agusan del Norte, northeastern portion ng Agusan del Sur, Camiguin, Misamis Oriental, northern portion ng Misamis Occidental at northern portion ng Zamboanga del Norte. Para naman sa hangin na dulot netong si Bagyong Verbena, inaasahan po natin may mga gusty conditions din tayo na mararanasan dulot netong si Bagyong Verbena at pati na rin yung northeast monsoon natin ngayong araw dito sa Luzon, Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Misamis Oriental, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Zamboanga del Norte. Para naman sa ulan na dala netong si Bagyong Verbena, makikita natin may mga concentration tayo ng orange dito or 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Kabisayan at nabawasan na rin naman po yung significant rainfall na inaasahan dito po sa may Eastern Visayas dahil na rin sa paglayo nitong si Bagyong Verbena. Pero makikita din natin, meron din tayong inaasahan na 100 to 200 millimeters of rain dito sa Quezon ay dulot naman ito ng shear line. Kagaya na rin po dito sa may Cagayan, Isabela at Aurora, pati na rin dito sa Rizal, Laguna at Batangas. Dulot po ito ng shear line. So yun po, pagdating po dito sa malaking bahagi ng Luzon, shear line po ang nakakaapekto at hindi po yung mismong direktang epekto ng bagyong si Verbena. Para naman bukas,
inaasahan natin po na bawasan ng significant rain dulot ng paglayo nitong bagyong si Berbena at inaasahan po natin posible pa rin ang 100 to 200 millimeters of rain sa may Palawan, Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Ito po yung habang patawid po si bagyong Berbena. At dito makikita natin lalakas po yung rainfall na dulot nitong shear line. Inaasahan po natin ang 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Cagayan, Apayao, Isabela at Aurora. At makikita din natin yung Metro Manila at yung karatig lugar po natin ay makakaranas din po ng 50 to 100 millimeters of rain bukas. So yung mga kababayan po natin, lalo na po sa mga low-lying areas, posible po ang mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Ugaliin po natin makinig sa ating mga local government unit hinggil sa mga posibleng paglikas na kailangan po natin gawin. Para naman sa Thursday, November 27, wala na po tayong nakikitang significant rainfall na dulot nito si bagyong Berbena, pero yung shear line ay inaasahan pa rin po natin magdadala ng 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Cagayan, Apayao, Isabela at Aurora. Sa ngayon, meron din tayo nakataas na gale warning. Inaasahan po yung 2.8 to 5.0 meters po na mga taas ng alon dito po sa may Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Pinapaalalahanan po natin, mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan malit pandagat, delikado po pumalaot dito po sa mga nasabi po nating coastal waters. At ngayon po, kahit wala po tayong gale warning na nakataas dito po sa bahagi po na Visayas kung saan dumaan po or dadaan itong si bagyong Berbena, para po sa mga kababayan po natin, iwasan na lang din po tayo muna pumalaot dahil inaasahan din po natin ang malalakas na bugso ng hangin. At yan po muna ang latest nating update dito sa bagyong si Berbena. Next update po muna natin ay mamayang 8 a.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi Sir Paul Bibal. Sabi ni Sir Willie, yang Berbena, pamadayan kang sumangagurang saka Tancho. Brand iyan na pamada ka tadi. Berbena. Iyo pagkaini brand iyanin pamada. May pamada pa ngunya. Wala na, grasa ang gamit, grasa. Di bako man so bagyo ang nagpapaoran sa tuya digdi sa may parting Albay, share line tabi, share line. Kaya pasiguro sa na kita permiso na kita padaraki panangga sa oran. Arog na talaga ka ng sa tuyang panahon pag-arog kaning mga Pasko na no. Ako ngayon tabi Sir Paul Bibal, good morning. Okay lang digdi sa buyang lugar. Oy, tama baga so komento ko sa FB, saradit sana ang nasusubad. Kang nasyonal ta Sudarakula Sudarakula dahil man kayang subadon ta kung in kaso ngaya mawawagas man sa nangaya sinda. Puros ngayanan. Sabi ni Sir Abi. Ano ka pa? Anang parariyas man sa nangaya, sagin-sagin man sa nangaya, batag man sa na. Sagin-sagin ka pa ngaya, batag ka man sa na. Iringat po iringat. Ingat po yun na talaga yan sa tuyang panahon.
Alas 7:29 na. Oy, good morning kay Ma'am Emily Baring. Emily Calcis Baring. Good morning tabi sa mo. Sige, pasalamatan tanan muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Yaon po dyan, syempre ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan tabi, Ma'am Pebulata, Ma'am Joy Cargolio. Madali yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, ingat po. Salamat. Ohayo gozaimasu. Siring man mga tugang ang programa nga ni daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Rener Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang bagong malinaw. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela. And Capos Bilo Lotto Outlet. Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Uy, dyan tabi ka mo magtaya sa loto ha, bako sa waiting. Madakop ka mo kang pulis, mahigpit ngunyan si PD Nunye. Gabos na mga illegal sa probinsya kang Albay, dadara ko po. Pagday din akop kang pulis, si Chief of Police ang papalayaso. Yo! Ayan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Si Ma'am Joy, kumusta Ma'am Joy sa mga pigtitinda mong mga anito, mga grapes? May mga prutas ka pala ngunya na Pasko. Pwede tabi Ma'am Joy so grapes mo dyan, so mga nagtarakdag baga, pwedeng hagadong ko. Mga rejik baga. Grapes man lamang ako. Rejik baga, so mga turutakdag na, so medyo lapa-lapa na ito na sa ko. Maka-grips lamang. Ka-ubas-ubas man lamang ako, Ma'am Joy. Yo. Ano tabi, Ma'am Joy? Gura, ano ang kilo kayan? Ano tadig di advertise ta? Nganing sold out ka agad yan sa imong mga grapes na yan. Mapasko na baga. Pag magpapasko baga, mabenta yung mga yung mga prutas adi, so mga bilog-bilog. Bilog ang grapes, si Rabir. Mas maura nga yung bilog, so gin. Ang tunay na bilog. Pero dyan sa Kamalig, dyan sa Kutmon, bako mahilig dyan sa mga parainom sa bilog. Ang gusto ninda so sa bagang 4 kantos, ako na kang bilog. Ang bilog, may mga lugar na bilog sa nangaya. Duman sa Kutmon Kamalig, iba man ang gusto duman kan parainom, bakong bilog. So sa ditbagang 4 kantos, sana apod ka yan? Kung may gusto ka sa iba man daan lasa, mas masiram da ito kaysa bilog. Iyo. Tapaw no. Ako parehas man sa nabagayan gin. Kata ngaya tanaan mo tamas masiram ini. Ne, bakod nagkahuro do. Inda. Alas 7:34 mga tugang mga kabayan sa tuyang Philippine Standard Time. Po marami balik po ang
Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Bicol TV. Serbisyo Asin Reparo. Sige, balik na po kita sa programa. 7:35. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Madali unsa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kasi mga naghanap tabi kidorm, boarding out. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Rener Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela. Yaman man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet yan tabi sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malino, Albay. Salamat! Yan tabi mga tugang, mga kabayanan, mga katuwang tadigdi sa programa. Balik po ang sa indong lingkod. Ako man po giraray si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ini. Ngunyan po ngal daw kita nin Martes. Petsa 25 na ngunyan kang bulan na Nobyembre taon 2025. Pigkwinta tatabi Ma'am Joy. Tira na sunangal daw bago magpasko. 30 dias na sana. Tama ba? 30 dias na sana. Manong Cyrene, good morning! Sabi ni Ma'am Joy, tawan ta ka ngayaki rockdog na mga ubas. O, rockdog sana, pwede na ito. Maski sa may mga lapa-lapa. Pwede na ito. Miguelito ang apod ka ito. Iyo. O, iyo. Sige mga tugang, doro diretso na po kita. Sundo kita alas 8. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi, Ma'am Eden Kundat, good morning tabi sa imo. Sa mga nakantabay sa tuya, Manong Cyrene, good morning. Si Ma'am Joy, sabi ni Ma'am Joy, tawan ta kang rockdog. Rockdog kan sa mga grapes. Okay na ito, basta anito, maluwag sa iyong kalooban. Bako man na matao ka, makulog ang buot mo. Dapat so, bako makulog sa buot. So, kusang loob. Bako, yan ang maurag. Tay bali, so medyo may mga lapa-lapa na pwede na. Yo. Okay, sige, Miguelito. Ata daw yan adi. May korkestoryahan ako kan sarong banggi. Pa-shoutout databi po sa Gabos na mga makamusang happy 75th founding anniversary mga kapusa, long live. Ayo. 75 years na pala sa mga musang adi. Sa mga musang, good morning tabi Zendo.
So barkada kong musang, so kasabay ko duman sa drill master, yaon dyan na-assign sa Baguio, sa museum. Tama ba? Duman sa Baguio. Ako nagano ka dyan, bakong musang ka? Takabantay nga ako, di kang kino. Nailing mo na ini. Oh, good morning tabi sa imo, DM Perez. Oh, yugon mo yan. Sumusang miyembro mo niyang kang Presidential Security Group. Oh, PSG siya. Mahorag talagang mga musang adi. Okay. Sige, kang sarong banggi, may korkestorya na ko tabi, Ma'am Joy. Ang istorya ko nga ni, so, nga ta daw yako ta, so mga parainom duman sa Kutmon, duman sa Kamalig. Ang gusto ho ninda, so, uto, migilito pala nangapod ka ito. So, 4 kantos bagan sa dit. Ayo, ang 4 kantos, so dakula, duwang bilog ang katapat kayan, ang laog kayan. Ang gusto hon duman na pag-irinom mo ninda, itong migilito, nataya ko, agapot ako nga tatay niya ang gusto nindong inamo. Mas masiram da ito dumaan kaysa bilog. Mas masiram da kaysa bilog. Paano naging masiram iyan? Naparehas man sa nabagayan ko yan, gin. So bilog, gin. So 4 kantos, gin. So migilito, gin. Paano yan kung naging masiram iyan? Ata nga yan masiram ini. O diyo. May korkestoryano kasurong banggi. Iba man palan talaga mananggad Sir Willie. Nagigibo mananggad palanda kaya na migilito. Ako niya ako para riyas masanan laog ka, gin. Iba man niya nagigibo ka yan. Iba man nga nagigibo ka. Digdi sa may parting first district, turod kaya dyan kang bilog. Iyo, sarong bilog niya kita pare. Abang nga yan naguran-uran, sarong bilog nga lamang kita. Iyo, uso pa nga ni kaito dyan kanginot, narumduman ko digdi sa tabako. Mawamport nga kita. Ikaw dyan ka to. Ngayon, mawamport nga kita. Iyo, yukon man wamport. Nga duman sa tindahan, wamport. Tapos, ang pulutan, saro man na tusok. So, tusok-tusok sana. Sarong pidasong karne. Gurano dito, dahil ko daw aram kong gurano ito. Di, nga tayo ako, mas masiramdaman ang kad. Sabi sa kuya kang istoryahan ko tabi si Sir Willie Nobura. Iba man ang kad pala ang gigibo kaya. Bako daw ako mindset sa naiya na mas masiram itong migilitong ito kaysa sa bilaw. O nakasanayan lang ninda na itong pig-inom ninda duman. Kung parehas yan sa katanduanes, mahiling mo, puros bilog man duman. Puros bilog. Pati mga babae duman tabi, Ma'am Joy, mga matibayon mag-inom kibilog. Ang sarong bilog ko lang nga ni sa sarong babae. Grabe ka niya. Bakong iyo tabi, Ma'am Mon Bobis Dakuya. Ang sarong bilog kay Ma'am Mon Bobis Dakuya. Kulang. Manong Siren. Midbid mo pa ini si Madam Dakuya mo. Aday man ta ACC pala nini si Ma'am Dakuya mo. Bako man pala nini estudyante ni Daniel. Iyo. Pero gari magkabarat sa na siguro ka mo kay ini o kaya senior ka man. 2 times to baga. Paborito kang mga Ilocano, tapos ang pulutan kilawin na ayam. Yun ang God. Udyan baga sa narunduman mo kay tabi, Ma'am Mona Lisa Bubis Dakuya. Diyan baga sa sentro kang tabako. Di ko diyan ki ngaya ma-order ka 1 port nga. Saron tagay 1 port. Ayo. Tapos may nag-iihaw-ihaw duman sa gilid. Dito palang ayam. Itong pulutan. Pero mo niyan, dahil na bawal na baga, bawal na. Dahil ka pwede magpurupulutan dyan kay ayam. Tadakupon ka. Piprisuhon ka. Di iyo iyan. Kay Madam Dakuya talaga, kulang ang sarong bilog. Kulang on lamang.
Dahil lamang makaabot ang sa limugmugan ko. Na ngayon makaabot sa limugmugan ko, sir. Hanggang sa na ngayon sa tila-tila ko. Yugon mo ya. Pero kung mga 5 tablon, pwede na. Pwede na ang kimamda ko ya. Magkukurkanta na yan. Ano ito? Ano ito sukan na? Kunin mo na ang lahat sa akin. Ay, ito sukan mo. Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang aking mahal. Hain daw na nin mga aking inadi. Just give me a reason ang kanta niya da. Harain daw na inin mga aking inidi. Lamang nagplano-plano lamang na ngaya sa Disyembre magtiripon-tipon kita. Kasi sa mga taga-TCC, sa Tiwi Community College, nagpaplano sila na magtiripon-tipon. Puros naman baga nasa serbisyo. Tiripon-tipon lamang ngaya kami, sir. Ano ngayon, sir? Available ka? Ako, pero may ako available. Depende. Kung imbitaran nindo, tako baga pag dahil imbitaran, dahil man ako madya. Baga sabi ko sa inyo, ang tugon ko baga, pag dahil imbitado, dahil magduman. Dahil magduman, pag dahil imbitado. Asupog baga. Iyo. Harain daw na di, harain daw na so mga taga ACC, harain daw na. Susaro mong kabady Ma'am Dakuya, may pig-order ako duman, dahil man ako pigdarahan. Na mga pahit ining mga taong ini. Bistado ko ngayon, idol, si Ma'am Dakuya. Gariyo, bistado mo ini. Sikat bagay ni kang time na ito. Sikat to din si Ma'am Mona Lisa Dakuya. Sikat to ni ka, bistado ko. Bistado ko kayo ni. Mga busy na. Dahil man pamili, dahil man ki mga agum, matata magbisi-bisi man. Ano naman na, so iba dahil man ki ago. Ano man kinabibisiya-bisihan man kan sige daw. Para sa rongal daw kamo maggirlingan nga, magkurumustahan. Plano daw kamo, tanganing magharambugan lamang, kaya kita naman duma. Yo. Okay, sige. Mga tugang digdi sa probinsya kang Albay, suspendido pa man giraray so face-to-face classes ngunyan aldawari. Dahilan po nga ni kining route nin panahon, pero share line po ang nagpapauran sa tuya. Maray na so pasiguro. Yo. So, dahil aram kung sa aga king ilip na yan na advisory, di may klase na. So, ilingon tayo sa aga. Pero, i-congratulate mo na ang sanggunian panglungsod ng tabako. Kasi sindaso regional winner duman sa calendar year 2025 outstanding sanggunian in Component City. So Tabaco City po ang regional winner. Ang first runner up so City of Sorsogon. Tapos sunod second runner up so City of Masbate. Congratulations tabi sa sanggunian panlungsod ng Tabaco City. Maurag man. Maurag man. Proper man talaga baga dyan. Kung magsisesyon ka nga ni, mahiling mo dyan talagang makakaukod katabi. Kagawad Emerita Seriola Madam. Pag mag-session ang, ay ngunyan, di ba Martes? May session ngunyan ang sanggunian panlungsod ng Tabaco. Ngunyan na aga, sa Malinaw, Iguaman,
sa Tiwi Kasudma Lunes. And panlalawigan ni Guaman ngunyan. Magayo na ining mga satuyang mga barangay officials. Tayan tabi na mga session na yan, open to the public po yan. Open for public po yan. So pwede po kamo dyan maghilingan, makaukod kamo. Baka tabi din nindo aram kung anon linaugan nindo na nagkuro kagawad kamo sa indong barangay, nagkuro kapitan kamo sa indong barangay. Dahil mo man aram kung anon sa imong trabaho. Hindi nga yata para naglaw nga ako. Diyan binuruto man kaya niya ako. O di nang gaana nga ako. Para nga yung pigpangarap ko man sana dyan maging barangay official sa kuta. Ikaw man pala niya kiswildo. No. Diyo. Kang naging official na nga ano man nga gibunta digdi. O ne nakong problema. O sarabay-sabay kamo kan magkapriso. Kung mapasala kamo diyan, pasala kamo tabi diyan. Ining mga pigigibong sesyon, magayon ini. Ako kaya sa kadakulan na tigatindiran kun mga sesyon nakakaukod ako. Magayon so may nagpapasuruay, may nagdideribate, makakaukod ka. Pero yaon naman kayon ta, pag araw ka na may nagdideribate diyan sa sesyon, buhay na buhay ang demokrasya kaya. Taday man pwede na, sige muna sa nang uyon. Tabi kagawad Madam Emerita Seriola, day man pwede na para uyon ka na sana. Lalo na ngaya kung duman ka sa minority na pa bako kakalyado ngaya kang administrasyon. Sige mo sa nang uyo. Day ka lamang naghahapot kung paano. Yung man ang problema tabi dyan, ihadang Chairman Jodelyn Calyo. Kaya mag-attender ki mga sesyon o dyan sa tabako. Linga po nindo, mag-attender ka mo dyan, makakaukod ka mo kang tamang procedure. Lalong-lalo na supigapod na parliamentary procedure. O day pwedeng magtaram ang sarabay. Saro-saro sa na dapat. Pag in-acknowledge ka kang presiding officer, saka ka magngaspak, saka ka magtiwa-tiwa, saka ka magtabil. Pag dahi ka piga-acknowledge, dahi ka pwede magtabil. Pag tinawang ka o kanya na chairman na ihadang Jodelyn Calyo, you are recognized. Salamat nga tabi, Madam Chair. Bata dyan, puros man chair. Para naman kilamisa. Puros chair. No. Salamat nga tabi, Ma'am Chair. Good morning to my fellow public servant. Hunisa na nga tabi ang riparo ko. Mas magayon iyan tabi. Mag-attender po kamo nga ning makaukod kamo. Sa tabako, i-recommenda ko kamo sa tabako, magayon dyan mag-attender. Sa Tiwi, sa panlalawigan, para maraman po nindo kung ano ba ang trabaho talaga kang sarong legislador, di ba? Sa barangay, pag kagawad ka, dapat tatao ka magpasar ni resolusyon kaya ordinansa. Dahil ka dyan pwedeng magsisingil ka mo dyan sa barangay na dahil ka mo legal na basihan. Takunday mapipreso ka mo dyan. Nako, dapat ang sa indong mga desisyon nakalinya duman sa dapat may pigsusundan ka mo. Bako yan subarabara na basta sa dahil balik kagawad baga ngayon kitaan mag-vote digdi. Bako yan tabi, importante yun ang kaya kung mahiling po nindo talagang deserve man talaga kang sanggunian panlunsod kang tabako na maging outstanding sanggunian. Outstanding sanggunian bayan, regional winner. Sa Region 5, ang Tabaco City po, iniso component city. So gabos na mga syudad sa Bicol region, ang regional winner po ang sanggunian panlunsod ng tabako. Ibig sabihin, maurag.
maray ang pagpabulos o kaya maray ang pagpadalagan kan mga sesyon dyan. Proper. Kaya makakaukod ka mo pag-araw kaya. Dahil ka mo naman mag-attender sa mga sesyon na pago na bara-bara sa ng sesyon, paabot kang kipanahon, pati ka mo ka, magiging ignorante. Serbisyo asin reparo. Yan ang magayon. Congratulations tabi sa panginginot yan ni Vice Mayor, City Vice Mayor Ate Glendaong Bungaw. Di regional winner po ang Sanggunian Panlunsod ng Tabaco City. Congratulations tabi sa imo sa mga miyembros kan Sanggunian. Kung may idea ako dyan gusto na nangyari dyan sa Sanggunian Panlunsod kan Tabaco, may nag-privilege speech dyan kanakaaging mga sesyon. Tapos ngunyan, gari nagkaarigluhan na kanso pig-privilege speech niya. Dahil na nag-revoke. Taon-taon, dumanan, halato nindo duman sa programa ko sa 10 to 11, duman bubiluhan ni ang chairman. Anong klaseng opisyal yan? Ano yan? Sadiring interest niya sa na ito na for privilege speech niya siya tanganing sururugan siya kan mga kapwa niya city councilor tapos kan naariglo siya naariglo tapos kunyan dahil na ipapadago so investigasyon na siya nagluwas kan so mga ebidensya na iniday kanya ki mga permit wala ngayon ki mga permit na hali sa arong nga kaya ang ngunyan, dahil nasa na pala nito ay pangyayari sa mata ko. Biyong pa nagpuro pa interview sa mga radyo. Taon-taon ang tabayanan po nindo tadumantan bibiluhan na sa programa. So tama sana nga ni so tama sana. Ano palang kayo ito? Pwede naman kami mag-illegal. Pwede palang digdi sa dyan sa tabako, pwede palang mag-illegal palang dyan. Tapag ang ngaya dahil mo na ngaya ako pagparadabalo okay na ngaya kita. Ay hinda ka daw dyan tabi city councilor duman tabi biluan ng Germany duman sa programa ta so tama sana gani okay sige uni pa sarupang maray na bareta sa probinsya kang Albay tasabi mga tugang ni Provincial Director Colonel Noel Nunez na 270 mga wanted person sa iba-ibang kaso sa manlain-lain na kaso digdi po sa probinsya kang Albay ang naarestar kang Philippine National Police sa laog sa natabi iyan kang 4 na bulan ining mga most wanted na ini nagtatarago ini kung saan ang munisipyo di Gisalbay natangaya tabi pidita kadakol kitang mga nadadakop sa Albay na mga wanted gari ngaya gustuhon o kaya paboritong taguan kaya ding mga wanted na ini ang probinsya kang Albay tayling nga ngaya sample duman ka ngaya sa Piudoran medyo rayo na baga ngaya sa Kabyasnan gari ngaya rayo na baga ngaya yan kaya ngaya arugan rapo-rapo harayo na baga ngayan huna ngaya kaining mga wanted na ini dahil nasinda madadakop kan mga otoridad yan paliwanag ni PD kaya ngaya maski sain ngaya tumago sinda digdi sa probinsya kang Albay madadakop sindakan mga otoridad kaya yugon mo yan 270 mga most wanted sa iba-ibang kaso digdi po sa probinsya kang Albay na arestar na kan mga kapulisan sa laog sa naiyang kang 4 na bulan sabi ni Colonel Nunez ang pinaka-latest kay ni so number 1 most wanted na may kasong rape ano nga rape may kasong rape yugon mo ang minulistya niya pamangkin niya man sana minor de edad na-arestar dyan sa ginubatan dyan sa
Apod ka ni Piyudoran. Tama ba? Piyudoran ba yun? O kaya sa Pulanggi? O gari Pulanggi? O gari sa Pulanggi? O so number 1 most wanted. Digi sa Bicol region. O na-arestar na kang PNP. Ayogo nindo ya. O kaya dahil ngayang lugar digi sa Albay, sabi ni PD, kung matago ngaya kamo digdi, may mga kaso ngaya kamo, wanted ngaya kamo, matago kamo digdi sa probinsya kang Albay, madadakop mi ngaya kamo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo Sa higdaan nakadangog ako Oy, good morning tabi sa mo, Sir Jerbs. damdam Ang sa kuya nga idol. sa luba ko Morning tabi. katuro Oy, alas 8 na. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngayong tabing Martes, ano? Petsa 25 na kita kang bulan na Nobyembre taon 2025. sa Sa pangaran niya ni maestro nila doon, higdangog ako ni SM Sir Tony. kuninin sa rom Sa pangaran man ni Dugabos, mga tugang, mga kabayan, mga parantabay niya to paki follow, like, and share na lang kan sa tuyang programa, ha. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Councilor Riner Burse, City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunggao, sa kuya Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, sa Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat man! At yan tabi, tabay po kamo duman sa programa 10 to 11 sa programang Sutama Sana. Param na po muna sa indong lingkod, ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Saga naman kita magaribanan digdi po sa programa. Adios amigos! Domo arigato, ringat po kita, bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.